Oy benim gözümün ışığı, gönlümün nuru. Yaşar mı? Sen ölmeyi en başında hak ettin abla. Biri doğar yiğit olur, biri doğar it olur. Nökerler! Buradan asla kaçamayacaksın bala. Vallahi Hatun Yaşar Bey. Osman Bey'in yakacağı ateşin hududu yok gayrı. Aldıkları her can için onların cehennemde olacağız. Sofya'nın gizli tapınağına gidiyoruz. Sofya'nın tapınağını yıktık ya. Orayı kimse bilmiyor. Orayı da yıkacağız o vakit. Türk'ün kolu kanadı kırılsın dayı. Havasından asla dönmeyeceğini onlara belirteceğiz. Kara yazgılarını onlara götüreceğiz. Ölümü pusatla sunacağız onlara. Tarih Türksüz olmaz ama siz yok olacaksınız.